Ndiko ndagendera amaradiyo cyane cyane akorera mu gihugu hagati. Mperutse kugendera amaradiyo akorera mu ntara ya Cibitoke. Ubu rero nagendeye amaradiyo akorera muri ntara ya Ngozi. Nabonye ni vyiza kugira amaradiyo akorere hafi y'abenegihugu, birafasha cyane kuko bituma abenegihugu bakurikira n'ingoga na n'ingoga ibiba biriko biravugwa, cyane cyane ivyerekeranye n'ako karere baba barimwo, bigatuma rero bashobora kumenya amakuru n'ingoga na n'ingoga, canke ari imigambi bateza imbere, bigatuma bavyumva n'ingoga na n'ingoga ku mwanya wa hafi. Ubu icizere ni cyiza cyane, amaradiyo arakora neza ku mugaragaro, agakorana n'inzego, inzego zose z'igihugu, nta ngorane n'imwe, nta radiyo twumva yidoga. Bakora ku mugaragaro kandi neza, kandi bagakorana n'inzego zose.